Haimena je hegî ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme Mansa ge kelum. Namai keramkeu zie 15 tingkum 2023, kam mai hegî, kedeirei gu Mansa Zeme ka gene, i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. North East State Tripura government ne sa ze North East State Tripura gene Bangladesh kedei mâtie mak ze neilimbe tat helak gu de lei ze kacheu lei. Zai aize Tripura State gu Transport Minister Sushanta Chowdhury ne Agartala Tripura gene Bangladesh Chittagong mâtie mak ze neilimbe tat helak gu de lei ze kacheube sabe ze officials of departmentme dage meeting tau hero lube chang gene sa de lei. Zai US Geological Survey, USGS ne sa ze ’nzenai keramkeu zie 14, tingkum 2023, rimai ge Indonesia kedei Island of Java ge hegî ’nchat 4 ze minute 55 aigumbe hige getei ka'nchibe zai peranchibe 7.0 magnitude wang de lei ze acheu de lei. Zai US Geological Survey, USGS ne sa ze getei ka'nchibe Indonesia kedei Island of Java ge 7.0 magnitude wang ze bam lei sedu ti tsunami natri za wang mak gu lei ze kacheu lei. Kagene Indonesia kedei gu Geological Agency ruling ne sa ze Japan kedei Southeast Asia sungkling ge kakleube pep ziegene namai ge Indonesia kedei ge 7.0 magnitude getei ka'nchibe wang lau de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Indonesia kedei ge natri ti tsunami ze kilometer 594 riâ ge wang dau dibe la lei ze kacheu lei. Zaine India kedei Jammu and Kashmir Udhampur District ge ’nzenai rimai ge hedui peireige tanrui ra hangge kaha ra kagaibeibe batkeu de lei, bakeu de lei ze kacheu de lei. Zai chige hedui peireige tanrui ra hangge ra kagaibe kaha bakeu gaibe gene ziemmename kaha peireige bamme mina hangriak set riame zai chipau ruge napoint ramme du kahezam de lei ze kacheu lei. Zai aize kakleube pep ze Jammu and Kashmir Beni Sangam Bain Klo Chenani Block ge Baisakhi hengi hengi block gene kakleube pat de lei ze kacheu de lei. Zaine Any News gu Mansa paume suage Manik Gupta, Chairman of Chenani Municipality ne sa ze mina hangriak teset riame chige kaha bakeube gene kahezambe ruage mina hang 20 makna hang 25 riame hezam tewsang ze la lei ze du sa lei. Zai chige ziemmename hedui peireige tanrui ra hangge kaha ra kagaibe bakeu ra hangge sangbe ze Zai chige ziemmename hedui peireige tanrui ra hangge kaha ra kagaibe ze bakeu ra hangge changbe za ziemmename kaha peireige kie gesang dibe ziegene, overloading dibe ziegene bakeu ra hangge chang de lei ze Jammu Divisional Commissioner Ramesh Kumar ne PTI me suage Mansa pau gai de lei. Zai South Korea kedei gu Seoul Defence Ministry ne ’nzenai rimai ge sa ze tingkum mengeu chang gene henai kum ge railangbe tew ze South Korea sipaime diplomat defence officialme nai Japan kedei gu sipaime diplomat and defence officialme wang dai rabe chai kage nguampau gu lei ze kacheu lei. Zaine South Korea kedei Seoul Defence me nai Japan kedei gu military sipaime ne tingkum kum mengeu sipaime kage nguampau ta dibe chang ge henai kum tingkum kum 2023 ge nguampau rabe za North Koreame dage ai country deidime kena kakleube bam ziegene nguampau ra kau lei ze kacheu de lei. Zaine India kedei ge ’nzenai keramkeu zie 14 tingkum 2023 rimai kunta ka 24 lung gene COVID-19 heraret kahechibe nîmpat kakdaibe mina 11,109me je nîmpat kakdai de lei ze acheu de lei. Zaine Ministry Health gu data report chai sui ze chuna India kedei ge COVID-19 heraret ne ’nra ze bamme mina 49,622me ’nra ze la de lei ze kacheu lei. Aigene namai keramkeu zie 15 tingkum 2023 kam mai ting hegî kedeirei gu Mansa luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je to de lei.